Okurugiirira ahari Bishop, okuteeka abaana bato omu bikorwa by'obuzahambuki nka ADF n'ekintu ekitashemeire. Aha kutandika kw'okwezi oku, abazahambuki ba ADF okuruga omu ihanga rya Congo bakataahirira disiturikiti ya Ntoroko barikurabira aha mwanya ogurikumanywa nka Kayanja ahu okurwanagana ahagati yaabo n'amahe ga updf kwabarukire. Omukama wa Toro Oyo Nyimba Kabambi Guru nawe yaayetaba omu kushaba oku kandi nawe yaayegaita ahari Bishop okujumirira ebikorwa by'obuzahambuki otaireho n'eky'okubiteekamu abaana bato. Omuntu kuhandiika abaana b'emyaka musanju, abaana b'emyaka 14 batakeebaririize okugyenda omu bikorwa eby'obuyeekera, noobahandiika iwe ori muntu mukuru nookimanya ngu mu maiso aho nibagyenda kutangaana abasaija ab'emundu babarase babaite. Oku kwombeka eihanga nk'obukama ekyo nitukikyenda. Bishop Kisembo nagira ngu eizooba eri riine kukoresibwa abaikiriza barikuhwera abantu abataine kihwera nk'efuuzi hamwe n'efaakazi. But also on such a day, remember to give a worthy gift to, to promote God's church. Because if you look at your budget vis-a-vis your offering for this day, when you compare them, which is greater? Are you celebrating yourself or celebrating the, the, the body of Christ? Omu disiturikiti eya Kasese, omu kushaba okw'okukuza amazaarwa g'Omujuni Yesu Kristo, abaikiriza baashabwa obuteejumbira mu bintu ebirikureetaho obutabanguko bw'omu maka. Ebi byona byaba ahari St Paul's Cathedral omu tauni eya Kasese. Zebede Kahangwa Masereka ori Bishopu owahuumwire ahabw'obureeberezi bwa South Rwenzori kandi owaabuurira, yaashaba abantu obutashemererwa ekirenga kureka bamanye ngu n'amazarwa ga Yesu Kristo. So today as you celebrate Christmas don't waste all your time on eating, dressing, rejoicing and jumping all over the place, dancing throughout the night. Know that Christ is the one we are celebrating. Patra Ahairwe nawe owaazairwe nk'eriizooba yaatugira ngu aine okushemererwa kw'amaani ahabw'okushanga ngu akazaarwa aha izooba nk'eri Yesu yaazaariirweho. Kushanga nanye nkazaarwa na Yesu Kristo ogamba mbwenu nimpurira ninyesiima. I don't expect to hear about domestic violence in homes. I don't expect people to quarrel with their children or children to quarrel with their parents or families to quarrel with their neighbors. Let us not spend extravagantly, let us spend like any other day but obviously with slight difference because it's a day we are celebrating the birth of Christ. Gashakwa Jonah Tusingwire hamwe na Gilbert Muhanguzi.